Tbda lqist n Adam d Ḥawwa, tizi lliɣ skrn s wawal n cciṭan, ɣ lblaṣt n ad skrn s wawal n Ṛebbi. Ntni ɛṣan Ṛebbi, d tamunt ifulkin lli ismun afgan d Ṛebbi trẓa. Adam d Ḥawwa ay gan middn lli zwarnin s ddnub. D ddnub-ad lli skrn iwin-asn-d lmut. Urmn ad sṭrn iguya-nsn s ifrawn n ccjrt, afad ad ur ɣaman ur lsan yat. Mac Ṛebbi ur t-issusm ɣikan s lsan. Issls-tn Ṛebbi s ugayyu-ns s ilm n lḥayawan. Ṛebbi s ugayyu-ns iḍḥi s lḥayawan afad ad isṭr lɛar-nsn. Adam d Ḥawwa darsn sin tarwa, Qayin d Habil. Qayin ifka s usakmur i Ṛebbi maylli iẓẓa s ufus-ns. Mac Habil ifka i Ṛebbi tiɣrsi, iɣrsi ulqqaɣ. Ifrḥ Ṛebbi s tɣrsi lli as-ifka Habil, d ur iqbl aylli as-ifka Qayin. Mac max? Acku wanna iskrn kra n ddnb istaḥqqa lmut. D iqqan-d ddnb a itfk watig-ns s tɣrsi. Qayin ur t-bahra iɛjb lḥal aylli ɣ akk inɣa gma-s Habil. S ɣikan as-izwar i kigan d middn s uɣaras illasn. Zrin tugt n isggwasn, ddunit ar gis ittigut ɣargar. Yini nit Ṛebbi mas d issul ur istaḥqqa ḥtta yan a iddr, ḥtta yan abla Nuḥ d lfamila-ns. Ṛebbi yumr Nuḥ yini-as a iskr yat tanawt, isslkm i middn tabrat n Ṛebbi. Lli igan mas d lɛiqab is d-ikka uɣaras f ssibt n ddnub lli skrn. D mas d is tlla ɣar yat tɣarast ufukku. Lli igan rrḥmt n Ṛebbi lli illan ɣ tanawt-an lli iskar. Mac mddn ar gis ṭṭṣan gn ddun afal. Aylliɣ ibda unẓar ar d-iṭṭar. D waman ar d-ttffaɣn ɣ wakal kkin-d kraygatt mani. D middn ur ɛwwln f mayan. Ṭṭufan-ad inɣa kraygatt afgan d kraygatt anaw n lḥayawan. Ukan mmtn kullu middn n ddunit f ssibt n ddnub-nsn. Mac injm ɣar Nuḥ d lfamila-ns d lḥayawanat lli s as-inna Ṛebbi ad tn dis isskcm s tanawt. Lliɣ izri ma izrin tack-d tizi n Ibrahim bab n liman. Yamẓ-t Ṛebbi yini-as a ifk arraw-ns s tɣrsi i Ṛebbi ɣ iggi udrar. Sidna Ibrahim issiwt lḥal, ikṣaḍ, mac iskr s wawal n Ṛebbi yamẓ ɣ liman-ns. Ifk-n yiwi-s ɣ iggi n udrar n Lmuraya. Tizi lliɣ nn iga afus-ns yiwi-s a is-iɣrs, isbidd-t Ṛebbi, ifk-as-d ɣ lblaṣt n yiwi-s yan izimmer. Ukan ig izimmer-an aylli s iḍḥi Ṛebbi ɣ lblaṣt n yiwi-s n Ibrahim. Idammen ɣ lblaṣt n idammen, d tudert ɣ lblaṣt n tudert yaḍna. Lliɣ tzri 400 usggwas, Ṛebbi yuzn Sayidna Musa afad ad d-ijjnjm tarwa n Isṛayil ɣ Miṣr. Firɛawn ur ira yajj tarwa n Isṛayil ad ffaɣn tamazirt-ns. Mac Ṛebbi izzugz fell-as 10 ḍḍerbat. Ḍḍerbt lli igguran iga-tt lliɣ d-yuzn Ṛebbi lmelk n lmut, inɣ ixf-ddi n kraygatt tawja. Abla ɣ willi ɣrsnin i ulqqaɣ, ruccn idammen-ns f tggura ɣmklli s asn-inna Ṛebbi. Acku tizi nna ɣ iẓra lmalak n lmut idammen f tggurt, ar ittissan mas d tarwa lli illan ɣ tgmmi-yan fukkan s idammen n tfaska lli mu ɣrsn. Ɣ wudayn, ula ayt Miṣr, iḥurriyn, ula willi ganin ismgan. Luqt nna skrn s wawal n Ṛebbi, tarwa-nsn ra fell-asn yili laman. Amma iɣ ur skrn s wawal n Ṛebbi, ra yili ɣmklli s itnbba nnabi Musa, ukan ilin tugt n infcadn ɣ tgmma n ayt Miṣr, lli ur iqbaln rrḥmt n Ṛebbi lli igan tiɣrsi n tfaska. Lliɣ daɣ ikka lḥal kra, Ṛebbi ifka-d Ttawrat i Musa. Illa gis manik s ittɣfar Ṛebbi ddnub, ukan ifk-tt i ugdud n Ṛebbi. Wanna iskrn ddnb, iqqan-t-id ad d-yawi yat tfaska s dar unmɣur n ddin. Ukan a nn isrus afus-ns f iggi ugayyu n tfaska-yan, zud iɣ ar ttittiyn ddnub zɣ ufgan ftun s tfaska. Luqt nna tɣrs tfaska-yan, ngin idammen-ns, ddnb lli iskr ufgan ar ityawɣfar. Agellid Dawed d kullu lanbiya skrn s Ttawrat lli ifka Ṛebbi i Sidna Musa. Mac ar bdda saqsan, is d nit idammen n tfaska ẓḍarn ad ɣfrn ddnub n ufgan? Nɣ d mayan is iga ɣar timatarin d rrumuz f mad d-ikkan lgddam? Nnabi Dawed itnbba s mas d is rad d-yack yan ugellid bahra mqqurn, d mas d is rad d-yack ɣ ufus-ns. D ugellid-an ra iḥkem s ljhd ggutn. Mac mqqar ɣikan ra ig wad itḥnnun, ig wad ɣ ur illi lkibr. Agellid-ad ra ig war ddnub, ig wad iṣlḥn, d ur gis lɛib. Ra ikkarfufn, d ra immt, d nttan a ra ig tafaska lli ikmmln igan tad iṣlḥn. Saydna Ɛisa ilul-d ɣ yat tgrurt n wulli, acku ur dars illi mani ɣ d-ittl ssɛtan. Ilul-d ɣ tɛyyalt, ilul-d ig wad iɣusn. Iga agellid, mac iga amẓluḍ, d ig ɣ tarwa n ugellid Dawud. Imksawn lli s-t-inn-ikkan ar kssan ulli-nsn, d kra n iḥkimn lli d-uckanin ɣ ccerq, uckan-d afad ad t-ssimɣurn, d afad ad gin inagan f mas ddis iga agellid lli s ar kullu tqqln middn, Lmasiḥ lli s iwɛd Ṛebbi agdud-ns. Saydna Ɛisa ar isslmad mddn f tayri d lḥeqq d sslamt d kullu ma iɛdln. Ikka-tt-inn iga ɣar anjjar, mac iga yan uslmad bahra mqqurn. Iẓid kullu middn lli ttbayyannin mas gan ayt Ṛebbi, mac gan ɣar lmunafiqin, willi dar ɛzzant timyurin nɣd ṭṭuqus uggar n Ṛebbi. Mac ikka-tt-inn iɛzza dar lmsakn d imẓlaḍ d id bu ddnub lli ur ittkbbarn d willi tubnin. Idawa iẓnẓumn d ibiḍarn d ibukaḍn d willi ɣ lla lejnun, is d akk irur willi mutnin zɣ lmut s tudrt. Ikka-tt-inn iga argaz lli dar ur tlli tgmmi ma ɣ iggan. D ig yan uslmad bahra issuhmman. Ar yaqra i middn lli ttirin Ṛebbi afad ad ddrn tudrt n tumrt d tad iɣusn. Saydna Ɛisa ikka-tt-inn ar yaqra i Ṛebbi s Baba. D iml i middn mas d Ṛebbi ar tn kullu ittiri, zund iɣ iga babat-sn. Ṛebbi ira ɣ middn ad gin zund tarwa-ns. Mac tlla yat tmukrist bahra mqqurn. Iga-tt mas d mddn gan kullu imɛṣiyin d Ṛebbi iga wad ittawqddasn ur iḥmil ddnub. Ddnub lli kullu zwarnin gan-tn win Adam, d ddnub-ann a isngaran afgan d walli t-ixlqn. Mac Lmasiḥ issn mas ixaṣṣa ad t-iskr, afad ad d-irar willi kullu dnbnin dar Ṛebbi. Saydna Yeḥya itnbb, yini f Saydna Ɛisa: Smaqlat ɣwad a igan tafaska n Ṛebbi lli ra isitti ddnub n ddunit. Saydna Ɛisa nttan a igan Lmasiḥ lli isti Ṛebbi, ixtar-t afad a ig nttan tafaska mqqurn. Ur jju d nttan a iskrn ddnb, ig wad iɣusn. Iga wad ikmmln, d waḥdut a igan walli ra ifru atig n ddnub-nnɣ. Ittrs walli ur idnbn ɣ lblaṣt n walli idnbn, d walli iɣusn ɣ lblaṣt n walli iɛṣan. Nttan iskr mayad afad d Ṛebbi a ifru atig n ddnub n ufgan s ɣmkan. D afad a iɣ d-ifsi ɣ iskraf n ddnub, irar-d aylli-s xsr Adam, lli igan tamunt lli ismun gr Ṛebbi d ufgan. Saydna Ɛisa immut f iggi n ṣṣlib, maci acku udayn nɣd ayt Ṛum a t-inɣan, mac immut f iggi n ṣṣlib acku Ṛebbi a iran ɣikann. Ṛebbi iḍḥḥi s Lmasiḥ yafu aylli uran lanbiya. Ukan ig Lmasiḥ tafaska lli isittin ddnub n ayt ddunit, ddnub-inu d ddnub-nnk. D maci ɣir mayan, Saydna Ɛisa ikkan kraḍ wussan ɣ usmḍl, inkr-d ɣiklli s nit iqqawl i willi srs umnnin, mas d ula ntni is rad ddrn iɣ yad mmutn yat tudrt idumn. Ukan iqqawl daɣ Saydna Ɛisa i imḍfarn-ns s mas d is rad daɣ yiwrri tiklit yaḍn ɣ man ur yaggugn, mac tiklit-ad rad ig agellid, d nttan a ra yiwt lḥukm f kraygat yan. Ṛebbi ifka-yaɣ Lmasiḥ afad ad ur nmmt ɣ ddnub-nnɣ naggug f Ṛebbi. Ukan tizi-nnaɣ nqbl Lmasiḥ d aylli iskr f ssibt-nnɣ, ra nniẓḍar ad nswrri tamunt-ann, d nkni illa darnɣ lḥaqq ad nqbl nɣ ur nqbl.